Murigeria tugusaba boto rumbo chikonyar koba bokwenekiwa na bigo chiskure chicisiekire kwenekia nkwiranira chire chisemi chabo n'abasiria magimabo kubwatakana n'ibasukone mero yaberege kwenekiwa tugutuma ngoro ya bene na bari bagendete konyoro pobweni ase chinyagitari au tukubagandiria obobwenia bwa bwango tuguska bosio tutikarita asengane yo chisemi asoroboti kubwatia bono buna enchira eyemo yokina chisemi hasense moy bunge nyaribari masaba nigo mushimi wa Dr. Daniel Manduku wetera sikigancha kia NGCDF agachire birasi 15 bya JSS yebirachi usira chisemi na gokonya borokyo kwegenderia na masomo abo ka ukora negetase kigagia Nsoko TV wetera senchira yesimi muske Manduku nigo baigate bire emirobiryo neroro yokwenekia kira award me bunge yo nechikonyara kobage kwagachirwa echiro yekerero irachikoba konya bamenyi bense moy bunge nyaribari masaba kwegenderia na kwenyora hengeria yabo eriko bakandira bana babo nebone school fees. Ebunge ya Nyaribari Masaba igotoka ase county ya Kisii nigo erigetie kurikio mugano asogokinia sector chisemi ekero homoroberio homu yabo masomo origetie gwikiranirwa asobo ikirano iga Kenya nigo ekirenga kirekemo okoenekia amagacho ase chiskuru au ngoikiranare ase birengo biribiganeiri erinde gokonya borokwa otwara chinga kichinyororo asokogenderia marorabo okonganya gocha somorobiri muyabo masomo OCBE nigo ochetena makongwaye kugania gokabaroro gokwagachwa ane mono hebirasi bya JSS iri wisanikia ubaro monge bwa borki wase chiskuru au mujumbe wense mu bunge Nyaribari Masaba mushimi wa Daniel Manduku kaokwana negetoseni gi Nsoko TV wetera senchira yesimi nigo aene kiribuna ABCA gwetera sekigancha ya CDF nigo yagachire hebirasi 15 ase 10 byaerire 5 nigo bigendote kwagachwa ase biraikirana asa matukagocha tuachakerete kwa chiskuru cha primary tuwachaka kabika chigoroma asti chiskuru ikomena isana yule 17 schools tuanyare tu korangi komi chinjigana na nendo bwate chigorwa chinde chigo chisana igaso mwako chamwe chaka tuturanyore tuaga chire chiskuru emerongo ibere na isato 3 schools. Amagacho hayega maya habwade chinya sichinya oborabu ebirogo byekerero byo gosomera negatie binde binge ase school echitago eria nyanturago eya getacho sosera masimba negatie chinde nigo birene kerengekemo komokonya omorokyo gotwara chinga kichinyororo wikirene chisemi chaye. Each has 4 classrooms, modern desks, tile floors and perfect lighting. Korende chisemi tari kiro chichoka chireri bagari tangani muske Manduku nigo akoerera buna emeroberio yokoene kya chichiro nkwagacho chirekera award asa atebire wikira boniga eri aramasha amoneria masimba niga magachabo aikiranire asa bayibori barache konyora ribaga ryokoene kya obonchorere bwabo eri konyora chibesa kirache kubakonya gusira chisemi kya abana babo ndobwate nayo chichiro twakore kwagacho yamba aramasha ni ndia masimba nichiro ya gatatu nitakiriwe chaka ari bodi ya susu ngene ko bwatinde gusinya ori chiro chindebere yirinde tuyidekere bodi tuware at least chire kuri skuru y'oboroso y'ekitago eria nyanturago wikeria masimba amona gisusu ebunge ya Nyaribari Masaba nigo erigetie kubeka oboroso bw'echisemi asegesa kukerao amoneke gocha yamba ya ramasha ni ndia masimba nichiro ya gatatu nitakiriwe chaka ari bodi ya susu ngene ko bwatinde gusinya ori chiro chindebere yirinde tuyidekere bodi tuware at least chire kuri skuru y'oboroso y'ekitago eria nyanturago wikeria masimba amona gisusu ebunge ya Nyaribari Masaba nigo erigetie kubeka oboroso bw'echisemi asegesa kukerao amoneke gocha Clinton Ndigi, Nsoko TV.